Südamlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina nagu ikka, olen Kaia-Liisa Reinut ja täna räägime jälle ühest minu mõelest olulisest teemast või olulisest teemast mõistmaks seda, mis maailmas toimub. Ja tänane video on pealkirjaga Uhkus ja eelarvamus. Ja see on üks asi, mida ma näen praegu tohutult palju. See on teema, mis on üles kerkinud viimased, ma ei tea, 4 kuud vähemalt, kui mitte rohkem. Ja see puudutab kõike seda, mis maailmas toimub. See puudutab nii-öelda magajaid, see puudutab valgustöötajaid, see puudutab ärkvelolijaid, kes arvavad veel, et nad ei ole valgustöötajad. Kuigi nagu ma olen öelnud, et me oleme kõik valgustöötajad, aga mõnel on see tõesti elumissioon rohkem kui teisel, aga see ei tähenda seda, et nendes ärkvelolijates ei oleks seda võimet, kõigil on. Aga see teema uhkus eelarvamus, seda ma just pean silmas sellest vaatenurgast, et ma ise olen ju kogenud ja teie kindlasti ka seda, et kui üritada rääkida oma lähedastele või tuttavatele seda, mis maailmas toimub, siis on enamikul juhul tohutu vastasseis. Ma usun, et te teate, mis ma silmas pean. Ja seal on taga 2 asja. Üks on ego ja teine on programmeerimine. Ja need mõlemad takistavad. Kellel miskit, kellel kumba, ma ei tea, on takistuseks, aga mõnel on mõlemad, nii ego kui ka programmeerimine ja see on eriti selline raske situatsioon. Sellepärast, et isegi kui programmeerimisest läbi tuleb inimene ja saab aru, et teda on programmeeritud, siis see uhkus, enese uhkus, mis on siis ego põhine, siis see takistab väga palju tunnistamas seda, mis on. Ja see meediapoolne programmeering ja ühiskonna programmeering selle kohta, et mis on õige, mis on vale, nii nagu ma siin paar videot tagasi, millest ma rääkisin, siis see on see, mis tekitab inimestes eelarvamust. Ja eelarvamus on üks selline asi, mis mina olen loomulikult ka kunagi olnud eelarvamuste küsis. Ega ma usun, et kõik me oleme olnud, et arvan mingist asjast, et see on nii ja selgub, et pärast ei ole. Ja siis on hästi minul samamoodi, mul on olnud see ego kunagi ka väga suur, et tuppa keemahu ära. Aga väga valus on tunnistada siis, et ma olen eksinud. Aga see on üks asi, mis ma muidu olen õppinud tegema. Et kui ma näen, et ma olen eksinud, siis ma tunnistan. Jah, ma eksisin ja mis siis lõppude lõpuks? Mis siis? Me kõik oleme inimesed ja kõik oleme eksinud ja see on ainult õppimise koht. See on see, et mida ma sellel hetkel enda kohta õpin, mida ma enda kohta teada sain selles olukorras ja mida ma enda kohta õpin ja üleüldse, kuidas ma sellesse nagu suhtun. Nii et eelarvamus ei ole nagu selline takistav asi, ütleme uhkus ja eelarvamus mõlemad. Aga ma näen seda, kuidas kui inimestele püüda rääkida seda, et mis maailmas toimub, siis eelarvamus on see, mida on meedia kujundanud seda, et kõik, mis on selline, mis ei tule peavoolu meedias, see on nii-öelda lamemaalased ja kõik, mis iganes nimetustega vandenõuteoreetikud ja kõik, mis iganes on ju, siis see on see, mis on tulnud, ütleme, see eelarvamus on tulnud, see ei ole inimeste endi tunnetus tegelikult, sest need inimesed ei ole teadlikud, kes nad on. Neil pole õrna aimugi, nad vaatavad välja poole ja usaldavad seda, mis tuleb väljast, neil endal ei ole seda kohta. Ja see on selles mõttes mõistetav. Mina olen ka kunagi olnud selline. Kunagi ammu, mitukend aastat tagasi. Ja see ei tähenda seda, et ma oleks olnud sellepärast halb, vaid ma olin lihtsalt selline. Ja teine on muidugi see egopõhine, mis on meie inimeseks olemise osa, on see ego. Aga kui ego saab liiga palju toidetud, siis see ka ei tööta. Nii et ja seda ego
ego surma siis või ego vähendamist olen mina ka harjutanud viimased paarkümmend aastat. Alguses oli pagana valus, aga hiljem läks kergemaks ja eneseuhkus on üks selliseid asju, mis eesti keeles on tegelikult see hea sõna kõrkus selle kohta, et öeldaksegi uhkus ajab upakile ka ja et see ei ole see, mis tegelikult meile loob harmoonilist elu ja harmoonilist tulevikku, nii et sellest on hea võimalikult kiiresti vabaneda. Aga jah, see uhkus ja eelarvamus, ma näen, et need on need kaks takistust põhilist, mis inimestel täna on, et nad ei nõustu kuulama. Ja hirm on loomulikult kolmas, aga just see uhkus ja eelarvamus on sellised põhilised asjad. Ja kui teil kellegil, kes vaatab, tekib veel mõni mõte, mis võib olla seal takistuseks, te võite julgelt siia alla kommenteerida, et ma täna ei tulnud muud märksõna mulle pähe kui need kaks ja võib-olla me siis mingi teine kord räägime siis teistest põhjustest, mis võib olla takistuseks. Nii et sellised lood täna ja kohtume õige pea Valguse kanalil. Nägemist.